Yashisa nale coke. Yo, iyabiza, ufisa ngisho ukwazi. Gegela gege ntombi zagegela futhi sekumadolo kanyaka ngithukona ngithukuthana. Awuzala abaduze ebantwini sawubona siphalaphala. Yebo, sawubona bhuti. Uyaphila kodwa nkosazana? Ngiyaphila, wena unjani? Ah, ngiyaphila nkosazana. Kodwa nje sekuwukusho ngamagama ukuthi ngiyaphila kodwa nje emoyeni angiphilile neze. Lokhu sile phela ngithi ungathanda naleli sele lo wena la elalibe inhliziyo yami lajubulala nayo. Ngebe inhliziyo yakho bhuti. Kade wayeba nkosazana. Kanjani? Empeleni nje nkosazana uyangichaza. Empeleni nje kahle kahle ungithinta kwamancane. Angisakwazi nasukulala nasebusuku. Hayi bhuti, inkulumo yakho ihlangene nje, ngikuzwa mina. Engiqonda ukusho nkosazana ukuthi uyangichaza. La empeleni ngize ngothando. Angizile ngesiko. Bhuti, Bengathanda nje ukuthi ngelinye ilanga ngiyogida le emagcekeni akoZuma umsholozi onxamalala. Njengoba kade sengishilo bhuti, uyangibambezela bese congipha indlela. Hayi kulungile nkosazana, ngizokudedela. Kodwa engifisa ukuhlala ukwazi ukuthi angeke gcine. Mina ngayibona intombi yokhamanzi, akubona ubuhle loba intoni yamanzi, intoni yamanzi. Unamahloni yena ubheka phansi, ngasha uvalo ngaphelelwa amazwi. Mina ngayibona intombi yokhamanzi, akubona ubuhle loba intoni yamanzi, unamahloni yena ubheka phansi, ngasha uvalo ngaphelelwa amazwi. Sawona wentombi, ngabe ubani igama? Ufana nengelosi nakungisanganela ikhanda. Mina ngithandile, ngifuna ukushamanga. Bamba isandla sami, ngifuna uku-introduce mama. Funa ukukuthanda kuze kushone ilanga, nika inhliziyo ngiphathise okweqanda. Tanomuntu, angifuna ukumosha isikhathi, ngicela unike ithuba ubone ngikuthanda kanjani. Mina ngayibona intombi yokhamanzi, akubona ubuhle loba intoni. Wena uqambela thina. Hey, dlulani nina lesi lesi. Wahle. Wahle su. Wahle su. Washo ubafo wathi ngeke angakutholi. Washo ubafo wathi ngeke angakutholi. Sekuyisikhathi ke mntakama, khuluma naye. Khuluma Mafusi, naye manje. Mangcobo. Uyaphila kodwa siphalaphala? Ngiyaphila, nunjani? Ngiyaphila nkosazana. Kodwa ngiphilile kahle kahle emoyeni. Phela lokusile ngithi ungathanda naleli selelo wena leyajubalale nenhliziyo yami la ngayibuyisa. Bhuti, uqonda ukuthini ngalokho? Njengoba ngangikade ngishilo ekuqaleni nkosazana ukuthi eyami inhliziyo ayimbhakuzele omunye umuntu wesifazane ngaphandle kwakho. Ngakho bengicela nkosazana, ngiyancenga. Ngiyakuzwa konke lokho okushoyo bhuti. Kodwa besacela ungiphe indlela. Sobuye sikhulume ngelinye ilanga. Khona la ngiphuthuma khona. Okungenani-ke ngisemeni uma isithembiso ukuthi uzobuyela kumina. Khuluma naye ba. Ukube ngiliphethe bhuti, bengizokunika, kodwa manje angiphethe lutho. Kodwa ngiyathembisa. Sobuye sikhulume ngelinye ilanga. Hey, akusenani nkosazana, uyangiphoqa ukuthi ngikudedele. Kodwa ke kusenani. Ngicela kusasa lokhu kusawa mina nawe sihlangane emfuleni. Uma kungenzeka. Ayikho inkinga bhuti. Kulungile, ngizokudedela mangcobo. Wadla. Wadla zu. Wadla zu. Ayi, hamba uyadela phela. Wadla zu. Wadla zu. Wadla zu. Wadla zu. Hayi bo, nangiya kuyena la. Uphi? Uyena. Hey. Hayi bandla. Kodwa sikho ke nabafazi. Sonikhiphelani imali yokuya emhlangeni. Mina-ke Ah, wena ubungeke nje ungakhokhile nje wena. Ah, bafethu imali esilungiselele usukade sasilindile. Nikhuluma ngani? Phela phasi. Phela wasimela nje. Oh my God. Ngaka ngibonile angithi khona ade ngisamnabo la. Hayi, akubalulekile lokho. Ngiyakudlala la modada balakazuma. Hayi, hey. Shiya leyo ndaba. Omadadeni vele bakini. Hey bo. Ngicela niye yekani le ndaba, yekani le ndaba. Ngicela niyekeni le ndaba sikhulume ngomkhosi womhlanga. Sawubona baba. Hayi ndodana ukahle? Yebo ngiyaphila baba. Baba, ngaphambi kokuthi nje ngiyobheka iy'nkomo emadlelweni, bengingathanda ukuthi mina nawe kube nodaba esiziqaphuqaphu kancane kulona. Udaba. Yebo. Udaba onjengani lolo mfana wami? Ngoba phela ngithi mina ziningi izinto sizixoxa kodwa awukazi ngakubona mina u serious ngale ndlela o serious ngayo namhlanje. Kodwa ke ake ngikunike ithuba mfana wami ungizele nalo lo daba ngizwe ukuthi ungiphatheleni. Baba ngicabanga sengikhule ngokwanele manje ukuthi sengathi letha umakoti la emagcekeni akwaZuma. Futhi ikhona imbali esengiyibonile. Ha, imbali. Yebo baba. Kuyangithokozisa ke lokho ke mfana wami. Phela akwandele bani lokho uyakubona? Ake ngibuze nje iyiphi le mbali osuyibonile? Omuphi lo makoti osumbonile la ngaphandle osucabangela ukuthi cha ngiyamthatha? Yebo. Ima ke ima. Inkomo unazo kona. Siqale lapho nje inkomo zikhona. Wena baba unazo. Lezi ngiyozibheka njengamanje emadlelweni. Njengoba nje ezinye ungazazi nokuthi zilaphi. Okokuqala nje lokho. Kodwa wena usuzongifuna inkomo mina. Baba ngiyayithanda leya ntokazi. Futhi angizimisele ukubheka kwenye indawo. Ngeke mfana wami lungisa ndoda. Lungisa fanele uzibuye inkomo zami zibe la. Mase uyabuza ongitshena lento ongitshena yona njengamanje. Baba sengithola umakoti emakhosini bakaNgcobo. Kwabani? KwaNgcobo baba. KwaNgcobo. Yebo baba. Hayi. Thani uyadlala. Thani uyadlala. Awukwazi ukungitshena leyo. Kuyagahle ukuthi kaNgcobo asizwani. Asithelelana manje. Ngikholwa ukuthi ngaba inkinga lokho mina baba ngoba ngixabananga nabantu bakaNgcobo. Mina ngiyayithanda leya ntokazi futhi ngayifela. Hayi. Ngiyakuzwa mfana wami kodwa ke phela ngeke ngize ngikukhethele ukuthi ufunani ngasiphi isikhathi. Mangabe ukuthi uthole imbali enhle oyithandayo kulungile. Sizoxoxisana ndoda yabo. Yebo baba. Ayikhuleka baba ngiyakuthembisa futhi uzoyithanda leya ntokazi. Hayi kuyangithokozisa ndodana, kuyangithokozisa. Yabona wena uluthando wangempela. Yebo baba. Ya. Ngisacela ukuphuthuma inkomo baba emadlelweni. Hayi. Awuhambe uyozibheka mfana wami le nkomo ngoba ngiyazidinga futhi izokusiza. Yebo baba. Kwanami ngizokusiza ke. Awuhambe ke ubuye nezinkomo zami ngizibone manje ngikunike uhambe uye le kulwa mndeni loya. Nxamalala. Ngiyabonga baba. Ey lo mfana madoda. Madodakazi ami. Yebo baba. Niyaphila. Yebo siyaphila. Niyazi ubaba uyanithanda abantu abami. Yebo. Wena ntombi zethu. Yebo. Ndodakazi yami ngathi khona ungahambi kahle. Uyazi Thando. Ikhona into engangiphethe kahle ngane zami. Thando. Baba. Kade nihambile nemfuleni. Yini edala ukuthi nihambe isikhathi eside kangaka ndodakazi yami? Hayi baba besahle nje emfuleni. Nakhetha ukuhlala njengazami. Yebo siyaxolisa. Ngiyaqonda abantu abami ukuthi niyingane zasebukhosini. Yebo. Ngizwe kahle abantu abami. Ngizwe kahle abantu abami ukuthi nifike nina naye emfuleni. Nathatha eseni isikhathi emfuleni. Okungiphathe kabi kakhulu ukuthi senidlala nje abafokazana abalapha emgaqweni. And ungitshelile uSandile ukuthi nina senigijimisa abafana nje emgaqweni. Hayi baba ayikho leyo nto uSandile bekhuluma mama. Sasalaphi lokho akushaya? Hayi bo nginibonile nina madoda lapha nginibonile. Ubaba wenu uyinkosi eqothone noma ngabe akasiyo. Ngalawo magama ke madodakazi. Ngithi kini ngiyacela. Undaba ezitha lo akasiye nje ubaba kunina. Kepha uyinkosi. Ngiyacela ukuthi simhloniphe. Simhloniphe njengobaba, simhloniphe njengenkosi. Wesilindi. Uyazi mntanami ngave ngikuthanda ndodakazi yami. Yazi uNkulunkulu wangipha amawele enkosi engiwathandayo kodwa wena uphethe kahle kakhulu le baleni. Ngizothanda ukuthi usondeze uNkanyezi eduze kwakho. Umgcine eduze kwakho aziphathe kahle njenganawe. Ngoba labo babili ikhona into eshaya amanzi. Yeah, it's a brand new day. You gotta hustle big, nigga love. It's a brand new day. You gotta up your game, nigga love. Yeah, say no time to sleep. Get right. Sando sami. Mapholopo. Sengikhathele phela mntana omuntu kuzonga abantu mihla namalanga ukuthi wena unephimbo elimtoti. Ngisacela nje bantu ungishayele umucu owodwa nje. Kukhona okukhethekile engifisa ukwenzela kona. Mase ngiqeda ukuculela, ngisacela ungishayele inkondlo. Kulungile mntana omuntu nanoma ngabe yini ethokomalisa inhliziyo yakho mina ngizoyenza. Okay. Sebe nosibaro musha ngizobatshela ekhaya. Sebe nosibaro musha ngizobatshela ekhaya. Themba lami. Sikhandlela sami esikhanya mihla namalanga. Siphephelo senhliziyo yami. Empeleni uyigugu enhliziyweni yami. Inhliziyo yankenketha nsuku zonke ithi akusekho ukubuyela emuva mina khethile khethile. Empeleni ntokazi wena ngifuna ube ngowami ingunaphakade. Mina nawe sihlukaniswe ukufa. Ntokazi ngiyazi ukuthi anginalutho ephaketheni kepha ngizokunika okusenhliziyweni yami. Empilweni yami ufana nesibani esimhlophe engizikhanyisa njalo uma ngisusa izini bese lonke liyashabalala. Ukube ngiyakwazi ukwenza ngabe ngikuvulele yami inhliziyo uyibone usopha kangakanani. Angithi phela ishisu lenhlansi yothando engihlezi ngizwa uma ngabe ngikubona. Angiphathi masumo amatheka vele ngizwa igazi ligobhoza kuhle kempophoma iphophoza mihla namalanga. Isifiso sami ukuthi mina nawe sithandane. Isithandane sengathi sifuna ukubuka besondaba singabanaki vele ngeke balibone izulu. Angisayiphathi ke abathakathi labo sobanika udili kajele. Ekuthaneni koko konke abazobokeza kuthina kukhona okugodwa ozoke kuphumelele. Engikucela kuwe nje mntana omuntu ukuthi ubekezele ube kanye nami ngamzukwane sengigibela le ndiza mshini ezongisa empumelelweni. Fuze kube uhlala ukhathele mntana omuntu ngoba uhlala wehla wenyuka njalo kwami umqondo. Awungithi 10111 nango wathatha inhliziyo yami 10111 nango necala. Mntana omuntu ngisacela ungithembise into eyodwa nje mntakama ukuthi angeke uzungilahle uyohlala nami kuze kube ngunaphakade. Ngiyathembisa ngeze ngikulahle. Awu ngiyabonga mntana omuntu. Dadewethu, Indaba dadewethu, kwenze njani? Kunodaba la ekumele sixoxe. Khuluma nami sisi. Angifuni sekube ngathi ngiyakufihlela. Kodwa ebengifuna ukutshela kona ukuthi Awuthanda ukukhuluma yini? Ngihambe kubikela ubaba kwenze njani? Alimdingi ubaba lolu daba. Pho kwenze njani? Ungishayisa novalo manje khuluma. Okay. Okay, into nje ngifuna ukutshela yona ukuthi Thanda yazi ukuthi ubaba uma ngasathola ngalokhu uyangisa ngokwenza ubani. Ngizomazisa mina ubaba ngalolu daba. Ngiyacela ngicela ungamtsheli ubaba. Unamahloni yena ubheka phansi, ngashawa.